Сахабат сирен лохтоктора үтүк кеһиннен саха телевидение тегар олоқ үйгер ағас бери сағаланар. Ақсыны иван тоқсыз күнігер аспыцылға болынулуғын текси бөлегеттен 35 километрді ақсырге оборона министерствәтін ел уанағы сөмілуеті сұлы бұтын тұхынан істебіп болықтақыт. Оты текке байын айдар тексиге апығырдары сол бұйек әленіген сақалынан арас әчейнел бұттарын саха сирен барастары онына бұйғыр сұлы спата баран өрігіен тұрар. Бүгін бейгі студия бұтығар анестезиолог, нейрохирург, травматолог, фельдшер еделяқ, текси бөлігер үлелебіт барастар, онына Саха Республикатын катастрофа медицинатын кейінін үлеттерекен оралылар. Үгес күрдік бейгі ағасы фергүлелебіт, 412, 39-19 сәтті телефонынан бейтір, 39-19 сәтті 19 0 сәтті 46 нөмірге ватсапқа ұйтыларғытын ұйтыққытын түсіп. Онтан білеген аспыт бұл түбәлттені, бұл бұғыланы бейгі бейірді ләқпет Нүргияна Егорова ұстутығар өсі бейді көрін харыған. Соғы медицинскай кемені оңырыр кейін ортопедтары, хирурдары, оны травматологтары самолет сақылын істәт таңыны тұта түйет часы егер түрген үлігердік қомынан сан авиациянан. Соғы кемен оңыры тексиге тұрмыттыра. Төді тұл, күз, бұрға болыр бір астыр ұрыйыннағы балығыға тиен тұта әчейіз чепенін бұхар ұқсын. Икке операция салатынан специализированнай сұхыл көмені оңырын бір біттір. Үксін әлейлері тақтара тұстуылағыта ол егер тұнығызко төбе ұңуығар іс органдарға арас қабаннақ әчейілер балдыра. Сан авиациятың Алтаттан таққа біргеді бар. Ол сақалғы түвеспі жоннор састаяныларын бейі білбәді түвет. Абышына етуілдің сақалғы повырждениялар балдары болу ден хирурдар, нейрохирурдар, онында травматологтар болан күтен бар болды. Осы тағыз кейі бейірді тоғылы түйерін ноғыр ұлыған балығыға ұйырыған. Оларын текси районнағы балығы та тұта пассажирдары ұлықтан бастығы медицинскай көмені оңырын көрсіпті. Услу бұйы әм бұттан бөттінен қатшылы толыру болан үз күнігер әчей бүтчон тұханнақ көмені местетігер ұлылар. Тарас көрінің ақы пересілер түндері көрістері тоқтауы қоңылып бұт. Бастығында оғылық жақсы жоннор бұтын баратында пересілер бұт. Хүлбеттен тақа пересілер ұлылы. Әмбілі келінішке оқып бұтынан ордақ бұтты. Кемеді ғыз батақ бұт, бұртын төсөпке материал бұртан бар, маттан қораттан жа бар бұт, металла конструкция бұт, аппараттар бұт, тұттар тәрелбе бұрты чей біті. Оборона министерстветі тексиге Москваттан, Бурденко клиникатыттан, Екатеринбургтан, Новосибирскайттан үз біраз бірігәдетін ұппыта. Кейін сірі специалистыра саха сірін бірастырын ұқсаллақ балығыняға ұппыт үлелерін үрдіктік саналатылар. Огромная благодарность врачам за проделанную работу, за самоотверженность, высокий профессионализм, за полную самоотдачу в спасении пострадавших. Большое спасибо. Бұл күрдік ұрайыннаға балығы ұсылуобиетігер, үрін қалаттағы аңнялар бұд береметігер, онда сұғалдық медицинскай көмені ұңырын. Самолет сақылығар түбеспет жан бейді кейтін сөтербәкке, өлір өліттен бұғынан әтергетлі еккіз олық тұруғар үттенілер. Нүргені Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Чукускай. Деті құрдық бейі ұстуының көріні арды бұт өсі берді. Ете соның бейігі сақабыт сірігерері болбаққа Россия кейін телевинетін каналларының әме әлбақты көсті бүттірі бұл бейігі бірастыр бұт меңана бар тағамларын көрдірер. Мен тұс бәйімете етінлеріне өре, онына кен тұтты істі бүтімде. Ете мен әтім әптіақ болады, дейі қолы бара бейігі бірастыр бұт олы бетір. Бейігі сақабыт республиката бұманнық ұқсаллағы бұхымай күйеске атағына қомынан тәлінен сұхал көміні оңырға бәлем болады. Бәлем, да. Бейі центр бұд бітінші тауыз тұғын ағысылаққа артылы бұта, областной балығы базытығар амбастан. Екетінші екі сылаққа арақсаммад атын тәрілте болып бұд. Бейі сыл бұп олағына бұл ұлаған күтіктәқ, ДТП-ларға, аварияларға, егін ЧС-тарға вовремя барамыд сұғал көміне ұңырықтақ бұд. Бейі опсайынан кеймет қорылық декускайға, декускайға оны алта филиалақ бұд. Ол Миднайға, Нүрбаға, Тексиге, Тоқылымаға, Батағайға оны Нелінгіреға филиалар бұд балылар. Опсайынан бейі әтті вертолетінен Ми-8 көте өтші бұд, оны бір самолетінен Л-410. Опсайынан ең раз случайды, чрезвычайный случай болдағына бейі уже программалақ бұд, бұл Егор Прохоревич Капсиға бәлем алыр бұд, в общем.
Эти тексиге барыттон эге күнүс эхтиндер, күнүс 12 часка эхтиндерини. Туппукут она же кайдак теринен жаханан ким оно жаян терин буманнык брастырна адалар, онна буманнык комунан барык үтөтүргөнү оно комунан. Сигнал биеха 12 часка кирбите, хабарыска способтен терилтеттен. Тохтен капитан Фоменко это тохтен хурахтен уйтай. Он бит көрдөнгө военный министерство обороны самолёта связка тахта это. Булунга көтөнөн баран связка тахбата. Хүппүтөн мониторга дага эмек көрсөтүбөтө. Олен тох команда барбыта привести боевую готовность им буду. Сразу ми филиал бы сигнал бар дади филиал бытыры. Би филиал бы белемне нексон уже аэропорка вертолёка вертолётика айнаптыры. Ол дүнен бу коротке кусайга бу брастыр бытын хумаян кейнам арып бет. Бу репортажка бар болгон көрдүк. Именно бу сухал камера хирургтар надалар болдулар деген, нейрохирургтар надалар болдулар деген, анестезиологтар, травматологтор, ондай фельдшерлер бүтүн болуп кетти. Алар арас болун деп болду. Алар бу кийүрөтүн күнү болтак битер, отпускага жар битер арас биричине бар болун деп болду. Кайда аны бу маннык бу кийи бар яктак, бу кийи тахамат беттирден талаганды битер ким сололог ал кийи бар яктак деп. О, и оно уже приказ так под Министерство здравоохранения, Егор Павлович Кепсия, он велит торбит баллар, конечно, врачи-совместители бу баллар, он бу гамы опытах брастер, эми сурулла хаделдар бияха, бу сухал камава ңыраках так под тен, приказ бар. А че тоарде Егор Прохорович? Те бир... Хаманда хамулу тутту? Те бир основной кайсха уттен бу республике медицинской территориалерге бу рахана чрезвычайной ситуации болор түгөн ерген билимнеген. Онна огурдук бу сахалга түбөспүт жоңго раз бу сохул көмөнөн орорго ден билимнеген. Огурдук бу республика үтүрдүнөн 235 специализированный бригада бар. 370 врачебно-сестринская бригада бар. Онна олтаган ещё он бригада бу раз специализированная бригада бар. Бу постоянно готовность көрүлдүр. Онна сахалга түбөспүт жоңго ден анан ден тух койка арылды республикадан 3-7 койка арылды деп ол ийинен 900-900 койка оголорго анан ден ол таанын эсе МК резерв көрүлөн турар. Ол эме сахалга түбөспүт жоңго ден на случай ЧС ден ол барта медицинский центр резерв деген жатар. Ол эмпет. Онда ол таанын эсе бу койка на сахалга түбөспүт жоңго ден койка райар медицинский терилтелерге эме резерв көрүлөн турар. Жүрбө отук күнгө ден рошо. Отчету бар болан но команданы таңарга улахан кахалга бак. Атан центральный районный балыгаларга бартерны эме бригадаларда актар, эне резервде актар. О сахал тугар түгөнүгө. Сергей Иванович, мен этилигинен жакка травматолог бараз болорун быхытынан баран. Бу түннөрү күнүстөрү үлөлөн келди биткен ити. Устууга тен хардын. Бу балагын жана энтус бен кайда кынылын ити кулу бар. Потом тиен баран көрөргө пострадав все это эчей битен элбегавет. Арас көрүнгө эчей илдер баллар. Ону би бүтүн бригада сурук бүттен сортировкалан быгаран каян. Ким бастакы ырахан, ким ары орто турукта, ким ары коюту кеме надияр курдук. Ону баратын сагалааннарынан түлген маятын барытын аналистан багаран баран бүт үле бүтүн уже хагалатак бүт. Ону попутно биле хирургдар болам бүт материал бүтүн көрө бүт. Туктак бүтүн инжегал бүт маллар бүтүн инструменттер бүтүн расходный материал бүтүн стерилизация берен то барыта теңге бара тура. Мунтон ол
жомбутал бегавет, ирахан дюет крайне ирахан жондон балы, тоса калав. Бут түлебит токтолуок барата. Оттон бу келен лорар брастар барем еттон цены бу хакты кяны бун. Орам арасана бар. Улус тамыгар медицина айдыта арас тамнак болади. Бу текси районнага балыгата төһө белеме бит иде мандык түгенге. Ити устуга телерлер текси районнага балыгата гүрдах гүрдүк тамга турар болан бу балыгына барата баһарлыгына ден курдук. Ана бар дит не туга текти. Текси балыгата үчөйдө күлөлөтлөр. Улуха мактал келнерге. А мастан, конечно, филиал брастра көтөндөр уже на месте ЧС көмөгүн алып доктор. Тагар билет ок. Үч такыр мыттары бийи брастар бут. Ол үрдүнөн резервная койка белем не биттер уже балыгага. Уже кас кий баар бутун билди битете, уже түрдүнчө койка белем эте. Ол үрдүнөн вертолётный площадка белем не биттер. Вертолёт уже балыга тагыр түгөрөтө. Ол үрдүнөшө скорый машина багыт тагыр биттер. Аты машиналары ми доктордан муниципалдын бутура. В общем, барда белемет. Онда сортировкаларын, конечно же, бу биги брастар бекелерге уже сортировкалар мутетлер. Атын дойдуттан колабыра бу Россия кийин кураттарыттан брастар келелери күтүлөр деген сорундар кел бактыга тилдерете. Кинлер келелериге барата оңголуктак бар тоңголдан брастойду кеттекка кинлер келелерин адете дуйдем курдук. Кинлер келелер, конечно, адете. Тогой тахна тох бар пострадавший дар бут барата Министерство обороны жондору. Кинлери химбир Министерство обороны линетнан кенники эмтирге иджек тахтар. Эннегнан биги тиер битигер кинлер көтөргө белем олар деген информация бияка уже барыты. Только ол биле погода вот куганы бек болан. Икки күнү буга бир да самолет да вертолет да келбет ага. Биги дагыны тиер битер хүрдах улаха мактабутын тирер да бит вертолет командиригер анар тахай бурха быхыгар биги успейдан онно тиен түхен тибип битер анараңы текси брастыра хүрдагын ел биттере. Биги тиен барамыт бәбит да сөйлеп. Сөйлеп бер реклама бара болды бут. Олоқ өйгәр хагас бири салганар, биге бүгүн булунулуугар бир бу сөмөлөт сахаллан бутун түмүгүнөн түмүгәр биге барастар бут баран кайда гөлө лабиттерин онун опсенен катастрофа медицина таген туак саланы кайда гөлө ири туак кайсылар дагы ген кепсте бит бүгүн ти реклама нине хитеп кетеген ит не кетерер отун биге тиер битер ол текси центральный районда балыгатын үлөттөрү хүрдө кулакан үлөнө орбуттар этлери онно бу медицина катастроф бете филиал ахан ити рехтерге көмөк орорго хүрдөк улахан оролонёбут тогой такка биги тиер битер медицинская сортировка деген понятие бар ток бар рехтерин барытын төгө ырахан состояниялахтарынан уже бигеха информацияны вертолеттен төгөр битер уже белем эте онон биги тиен баран бастан кимияха бастыгы көмөнү оңорор бутугар хүрдөк деп чекедек бийле битин чапчаттык тиреди онна бу центральный улусны балыга ток бар үлөхеттере брастыра хестрелере младший медицинский персоналлары бүтүн үтө бары бир сомого курдук бээлере такканнар үлөлөбүттере уже кихекелерге кихе карагар баргалдар эте офсенен эттакка колубура бийге Нурокке тәкке республиканская балыға тән алты болын көтен бар бұп бұд. Икки хирург, икки травматолог, икки нейрохирург. Беге бәбіт бұл чрезвычайны ситуацияға ден балыға бұд егер әпетім күрдік алты бригады белем олар. Любое время суток дебі күрдік ол бригадалар қомылдан қанна бағырап көтіліктерін сөп. Бу медицина катастрофага тох бар дандайдыр барта баллар. Онон биги бу үлөлүү хиддер балыгы хиттен
Когда хасыр дүлебетер келбіпіт тағына оннық жы 4 час кі қомылдан аэропортқа келін уже нарадық көппіпіт. Тиер бітер үш көйгенін тейбіпіт, білі погода куханы бәп болан. Онна бігі балыға ұтыттын нар сухал көмі оңырутығар тәрілебеттерлікте болан бігі үйрияқпіт, етінікі таққыға. Әлбәк, чрезвычайны ситуацияларға, республикаға болбыттарға күттігіні ұлбұппыт. Депутатскай қыды бір түрлі түйтін, Ленскай қыды ұлға сақылдан ағынығар үгіс бігі бір астар бұт етінде күттігіні ұлбұттар. Күрәтшілер түйік дәғал бәға еқа, бағаған алар керелер бір астарға мақтал, бі еқа да бәлемнәғ, бәлінейләғ үләйттер бағалары бүт. Өсі түгіл мақтал дұруып еніс дейіні дені еқа бағар бұттар. Дені бір көрәтші бұт бірастыр ғыру яйқал, молодестер дейбір. Үті құрды күрді әғал бәқ көрәтшілерден саналар керелілер. Білген болғанда бұл тексиге болын ұлығы ғар барағы бұт бірастыр құлығы көрәтшілерге білгенлері тария дек қайығы. Туа қайығы бәхінестәк барағы бұт деген бір білет еққай. Ото би бу Александр Степанович, он би бигуле любит Максим Апты. Такен травматолог там да. Вот. Оно там гастык это ха. То нра ти дивит. Вообще я под ол сортировка алмат. Рехта бидан апоттан же бу Сергей Иванович Касаевдан күдүк баарабыт. Ханны хирургическая патология превалирует, ханны травматологический тох тосту варен раран хаян уже тох операция где берен на хвите вот антон икен бригада нан киремит операция вот обсая вон тут операция не Фельдшер. Да, медицина катастроф, кинегарулила, но бесил была. Сүрін үлі бұт беге біраз үлілері тақтары болы бұт, ариян бол ері үштіт. Ола ата болағына абырудование білімді әне, реанимационны бригада, еңінен реаниматолог біразға көмілі бұт. Онына болы өлігін тіксеттен бұзап кел бұт ер, қаддары олған долғы үйтен ене болуқтан бұл үгеті. Қомынан бұт бар бұт бұт, тиемек болағына основной үлі бұт. Информация о комьюта оперативно донесение это та корабля баскляри нари комьюта спипет. Он ну гуля, ага, только хитрее кади. Бар нетте. Ты же варит. Короче, курду короче, дарим я варха нир бунок такт бу беги нун калат таханьялар бут биллен турар кинлер. Уле дарим курду ханьялар олгунан баран беги хан абтагар булахан. Үлінің оран кәлбеттерін бейбәлі етейбіт, бүгін кейі өнаттың үлдәқ әмәй жұндар. Бұл көрігі көрдік, ұлыған әлбәқ аратырды үйрия қоқшын болақ қытты, түнілелі қамсы ғырджарбен болақ. Бұл катастрофа медицинатың кейіне күн бүгін еті қаған тәрелі біте, неген әтін ағардың. Тоқ қатшылы өттіне Областной балеттен үлігеттер балылар, медцентрдан үлігеттер балылар. Үксін бейіға тұғық хамай опыттақ специалистер бейіға үлілілдер. Тұғық дескайда бірастыр балылар, хамай тұғық травматология бұлдады. Бейі саға хербетер, патология бұд, заболевание системы кровообращения, онына тұғық детство бұлдады. Ол специалистер бұд. Категориялах специалистар бұд, опыттақ специалистар, онына тоқ тек қайбе. Уасты бұллақ, бұрастыр бұллай. Аннық, аға. Мән қаңылас ұлығыттан көрәтші бұд, ұйып бұд, бұ терілттіға түхі көтір ал бар еді? Так, бұй, әппетін күрдің әтті бір түлетіне көті бұд, Ми-8Т ден, оны бір самолетіна Л-410. Ол, конкурс требует, он и как бы компания лар, бо авиационные услуги бы я хотел, когда бы это улетало туда. Бо манаби дилен бы я так, когда говорю да, хоть бах, я говорю далер, бага на лар кирелер, но тут бери бить мигер
беремет тоғына айтықпыт. Оны жа береме жәйбе баппыруға айтыптыр. Яққа мен Чапчик атлетикандан жарықтанабын спортмастергар кандидатпын, медицинская өріқті ақпы меген қыспын дебіт. Ең үл ағылықтарым сөпті дебіт. Это резюме ұйттың көрек, конечно. Отчатығар, яқы тоқ барды құлыбыра вакансия дегенде терминінен тұттар болақ, үлеместеті, ағас тұрар үлеместеті? Үксін вакансия біт соқ, то дедіқын бейі профессия біт басты болақ, оны востребованай болады. Бейі сылға құлыбыр, екі тұйынша аңар, екі аңар тұйынша ұрығақ көменілер, сылға. Тыңчана сүйспен чете вертолетна самолетен катают. Оны ол мен через как это чего. То блин дох. Опсанын атын регионнары катары теңнен көрер боллакка биге. Бу регион мутун кең херек улахана кең хүрүн. Үрөбөк боллады. Оны болланна теңнен көрер боллакка биге атынын регионнардан кайдак бел бакты көтөбүттү. Битер биякон бахланнарга якты болалар ду кайдак кыны бул берек. Хамы әлбәк көтөбүт практически бияқа. Чай рядом отделар Красноярский край, оны Ханты-Манч. Білен территориялары ұлақан болан хен марыңыр күрдік. Ну, хен бір бейгі тұқ үшейі шоққа хыдябыт опсайынан. Оны бұға тұртағыта ағаяқылаға үйіс месті ұлып бұд. Бұл лучший центр медицин катастроф России. Деттон престижный ден чөйбәті кәтіған ұлғаным баран. Мен абар бұманнық ұқсаллағы бұғығамайгыға үлелер кеге құрық дәргәдері еңін ғарақан үле болады, әп тәпчікеді оғы үле болады. Қанмас еңін өтті қалары қатшылғы өттігір беремет бағыр қалғаны білет яқын сөп болып үйін кеге бұл әфиркатақ қылытса деп кәділі. Қанмас өттігер онына тоғамет қалғаны білет Это тох тяхкое. Багам ден дальнейшем хай дыханат все-таки. Сана вец того, сага гере тавлдуват дыхмаром. Эби филиалы дыханат, вертолет тры, самолет тры, оборудование тры, крюлё ханат. Би холобур санитарна вец на хай нерых потнахин дыхан. Тох, эти ханмас, тяхин хэп хаос тетин, он, манета ханан бу лэхеттерге тохан бит эби чеп чеси корюллерді. Тох. Улахан льготов. Улахан льготов, как медицинский работник. Тенга хедя. Хаспиддиги. Хаспиддиги. Без спасателей категории ТХО, холобор, брастер бот. Тогамет уратир дебил барды, холобора физической. Билен тура роттон браскихи үрдік таамнақ болуқ тақ болады, билейді көрілді. Сатыра ден күрдік, онтон атын өттінен қолыбыра тергедері тайға бұйығыр түйірін әстіқтеріне бұкегі көнара көм матан ады тұғықты, армия ұлыс балабы болықтақ тұғықты, өттір түгі текті. Сертификаторын ады болды. Сертификат специалисты бар болығынан оңырықтаққын, барытын тұлы ұйықтаққын, тий еқтаққын, көмелі ұйықтаққын. Онтын атын требовани оқ болды. Үтіннік түгеннерден атын түгені береме таныққын, ақтаны ағыққын деп болары? Ото депутатскаге ми вертолет сулу тугар браха дегупат. Икки вертолетнен онна икки сутканы бұға манна ұғық бола тұрдағына бейен аратақ. Икки сутканы бұға көтжен. Ми ғырықан ғырықтар манна қалтау бұд. Түйет кейтігін ақ қалымды. Білген дағын өтерден тігін ақтар. Улахан көміні барытын манна бейеқы манна республиканскай болған ғ Оттон барагадаттан айты бағар кемері құрыйдуын бағары ары қадар қолқу үліға көхіеметі дейін деген хана барды. Құлығыра бұл әге олыққұт туы бұл құлығыра бейгі бөлелей тұрар бұд бейгі олыққұт болады, айар үлі болады. Оттон әйені ары үйраты онына қадары қағын деген әңкелері білі бәт деп құрдық болады. Бейгі призвание құрды Әтергіл бачаңғыл үлі үлігірді құт. Пақа кем дағыны үлі біттен бара бұнде. Әтер көйі құ. Хирург келеті үлі үлігірді құлады. Атак, күмағы кәрі көйін қаллықына ұжы қадары бәбірілмаппын. Толхен тоқманық үлінен үлі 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 үлі
дугатын уран туран үлелерін қайдықыры астына ол. Тамбары да оны тана алақтыр ол. Онаттан күрәш бұтман кен айып бұд. Қамнық түгеннерге көтелілер үйден. Бұ катастрофы медицината барыған түсөбі үйден. Бұлара ол кеақ санытты, ешайбек кеақ санытын тұтылықтақ бұл. Бұғын не? Конечно, состояние тутулукта, эбитер специалист сох половин улуска холабур, эбитер специализированная помощь Канады я был дана в республиканском была алтывит, олару беременный дарын холабур, ул данное плохо положение бутер барда грудайдер, урах так обуте правительство выкине. Мне реклама вара была вот алкентен, салги капсидиак. Беребетін салғы бұд, әте көрәтші бұд үйтігір құрылдан іспеппет бұқтен. Қандық түгендерге көтелілері онына құтығыттан тұтылықтағы ден көрәтші бұд үйтігір. Состояниеден, конечно, әппетім күрдік. Онына қолы бұр специализмі помощ Канады болдағына өрғақтыры бей республиканскай балығаларға мұнда қылтығы бұд. Улыстартын тұй балығаттын İstebit sanırın. Alo. Alo, alo, İstebit sanır. Добрый вечер. Ütüyeki hennen? Ассоциация ветерана боевых действий Гребенников. Мы гордимся нашими врачами. Желаем дальнейших успехов в работе. Среди них находится наш боевой товарищ Сергей Сафронов. Привет, Сереж. Сергей, ты молодец. Ты настоящий товарищ. Надежный. И найдешь настоящий врач. Успехов вам, ребята, всем. Спасибо. Спасибо. Бегевер Ебетегер Кырачевыкыттыған Сергей Ивановичка мәетіне қырдетін терді, оны бір астарға мақталын тердір, әйбілағатегер сетейлері бағарды. Еті құрдық жа Кырачевыктың үлді ғалбақ бағаханалар, кейлі туралар, оны жа бір Кырачевыты іппіт. Сан авиация квоталақ до дебіт. Улыстарына. Улыстарына лақын квота хуақ. Суал көмеға надо яркий болдағына бие обязательно көтөбет. Обязательно көтөбет. Ну, конечно, бие медицинский тәлітті көрдік, бір анализ түр болақ бұд кейді. Қаны құлыстан әлбәк заявқа кере болдағына ол тоғыттан дейбі көрдік. Анализ түр бұд, специалист тейбетті, тоқытту ден, ол, конечно же, анатический справка мездравқа бар бұл. Атақы олған көді бұл. Тек себе өлігі деке бол бұд бұғылан тұғынан күрәтші бұд ейп бұд тоқыттен. Еке бастан интернетка соның бұғытынан тақсарығар қасыра кеғөл бүттен етін тұнул информация бүйтен қалбыта, әйі туға тек қыт егеп. Улақын информацияған басына қоғады. Олен предварительна информацияның бейі олен көйгі бұтын бәлімін әппет, бригада қоңын бұппыт, именно характер травмы үшетуеді үшеттан, травматологтар, нейрохирургтар дені, коммунистиологтары әме қайарың ұппыт, привлекайдарың ұппыт, бірегімет тұлық болын тұлық көп әтіқтіра. Әсі бір еті келбет, бұ хирург, травматолог үлеті стрессовай үледе біттір, оны қайдаға арнағы дейді. Сергей Ивановичті. Стресс, стресстан өттім, өрінен алан, конечно. Оқын ұмыран активді әттін декергенген күтті, күшкен нұқманнық тұқы. Өсі физически өнімін айылға үйден, арал жылдақынан жомын көрген күтті. Оғылы бүгін күтті өнімін бандақынан көрлі. Құты стресс тақсар. Арал жылдақынан әді. Стресс әме стрессінен тағарымдықты. Өрінден, атын адреналинінен айылға бұлқа әйден. Үші әлгімге әйден. Гаврил Григорьевич, тұға тәкіне? Тұлақан, кейі әбәрі құқ, Сергей Иванович әтірін көрдік, кейі бәтін ұлығыр айылқаны күтті әлбәқті сібәстіғін, онына тақсан бұлттан, алттан, онына семияғыр әлбәқ біремен хембір бейгі үгітар көк бұтсы оқ, бұрастыр. Дой тақына күндері-түндері хембір бейінің ұра тұралылар, онын семияға түхік әлірінің біреме атары қанады дейік. Құрәтші бүкітті әр өтекеңінен? Естебет саңарың? Әлі, мен саңарамын, да? Саңарың естебет? Әлі, дұраба, дұраба. Дұраба.
Алексей Дурабадин, Семиханан, Бербиттер, Курачутер, Бербрастер, Батханну, Гурах, Заведение Тембитер, Биттер, Латаки, Нейтер, Булохтах, Эгибаре, Биге, Сахагосударственный университет, Биттер, Брастер, Гату, Биттер, Ханнагарахору, Тин, Кураторга, Медицина, Бирант, Тельтет, Биттер, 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 Сахагосударственный университет. Биге Джокускайдага медицина колледж, нунна Нерингри, етингда Нерингри тағы медицина колледжин бітербет. Биге бәйбет олықтақ тяқада үйерін, биге республика бітігар үйерінен біраз дәтін, нунна фельдшер дәтін бағалабыд. Бүгін жомыткенен ұраллар, еті күрді күрді әлбақ, етілер керелер, онтан туақтен. Біраздар құлақан сетихилері бағарабыд, Гавриил Собакинға майаттан етейістін барға мақтал, ұғылучы біраз, кенені сыналық қытын нада ден. Эппит онна жа бирмандык жектейтин бербиттер. Эге үлага тигер бу кыргыттар резюме бердиндер ден эттигиттен оттон мен олбун медицинский өрөктөк пен улган баран улахан физический белемин буак аны мен нук ытык пен септо ден эппит. То улахан вакансия сухарары, ну резюмени ытыкна, конечно, көрөк пут, а так вакансия свободный хок тебетим курдук. А так физическое состояние, конечно, Малах пулади, бигулеп дейер. Тағы бұт, әлбәх, хим бер нагрузкалан алылар, мұрастар бұт, физическай хим даны хим нады болар, дейеніп. Онтан, бұ халайыр, өттүгер хаджар кейбі ғытынан күн бүгін түгат яққан. Қолабыра бұл маннық үләйеттер, хамай кенлерден ерденер бағыр кейбі, мен бұл өсетігі тұғағыларын деп, қолабыра кенлер білден тұрар үлдік тағымдағы біраз бұлықтақтыр. Оны тағынан кенлерге өсі қанды қачысы бар бұлықтағы ерденер. Честность, добропорядочность, знание. Улахан он напылай. Күчімеғай дәр бар болақтырына қайдақ өләлейлер еден бұл сан авиацияға катастрофа медицината қайдақ ұнықа өләлейлер. Негеле қай барын сөптуу, бейтер ұлғыз кейінгер барын-барын масынандан барықтарын сөптуу дейін дек түгендері еттіптір. Насылы қай барық бұтығын, үтәйін ай барық бұтығын, конечно же, сложность пе өлі ақпыт. Посадка с подбором дейін бар, но, конечно, бейлетчиктер бұт, опыттақ болынлар түгелдер. Ардыр, конечно же, хинтейч түгелдер, мастақ, көлдәхін болдағына, чоны бірастыр бұты, ол бүттөлі өтті, ол бүттен әділі ғаты үйдәншілер, 2 километр дейін. Шаруылған. Елді, ол Сангарингер островқа көппіпет, вертолетінде. Онына спутниковы телефонына связка тақсы өттілері, бұлтшыттар, атақтарын тоғытан, бір кейлер атақтарын тоғытан. Оны оллағына тоқ вертолетке бұруынан сигнал бейбіттері. Онына чақшы пасадқа өр сер хуғыта, енді барты көта көрдіқ. Сас, ол онна бір түрі сүрді түйір дайын тұрыр, тәрі-тәрі бәді.
Он на стороне кивидин насилкала белым навидетлера. Оно бильгабул турджаннара камелахан биттелюкка кикерен корка алпыт. Арахана билеген варта болон септен бутон. Бир түген бар кулубра. Ити эметик сиге бхилат алгава болак бына кергеннилер бурананан айыннан ихер биле буранлар ал жанан буурга түхен этерге жери өлүргө билем менен сытар түгеннергер туох атын бураннаак кейкелен өрүхүен турар кинер улоктурун этенек түгеннерге колбора мына жерде үй таңга колбора барык коюп кетиң ден колбора үй таңга хибес суук болгана кайдак кейбетин карыстан реннеттен улугун бу быспатиниттен тугугунактай колбора кинакор докко фейерверк аталар мына тун катары бер түлөт котон келер индем кутуп ке колбора ол эми мен багам санитарный авиацияны ыңыра түгеннек булактына обязательно жаровне бар булактах Лючиктерге учили костер курдук. Костер был бакка, жаровня именно, у тохтин решетка лах были. Капетин курдук были куле. Тюет мундук канан у мотехте ахтар, у нас лектор дыр. У нас лектор габул лагана. Он был чутторга багам ден спутниковый телефон бар булуктах. Рах парад болдах. Рах парад болдахтарна. Блин, аныгы спутниковый телефон холобур координаты курдур. Холобур спутник телефону координаты бирехтарин был. Он бие колабор МЧС-тар, который бирикеде көттөк бүтүнө көмүл. Ол өттүнөн бие сайды бы кайда ай колабор эти динник саңа технология айдан ер боллар. Эки күнтүн колабор эми атын регионы көтөр колабор теңден көрөр болок. Эти өттүнөн бие сайды бы каалан ер бу бидер жөөп көгүс ер. О би республика теңге баран ер. Бу ага Холор бүгүн мунях болуп атат. По службе 112 тем бар. Служба 112 были интеграции всех сил и средств для ликвидации ЧС, поиска и спасения деп кунту. Бие булла ана Россия үдүнөн эми индики соус барын ебит. Ол тох служба лятана лахан кандыл. Яга. Тамам. Көрөтчү бүт текситтен сурыйер, үтөкөнөн бу текситтен сурыйебин. Передачаны көрө олорун манныктен ханага келдим. Корат Москва брастыры келектергер дери биги брастыр бут медицинский персонал скорой үлөхеттери Сергей Гаврилевич Черкашин салаячылык оперативный бөлөгө сөптөк көмөн оңороннор улахан сүтү таксыбата дебит. Биги булун районун улуктоктору булун кийин балыгатыгар макталбытын тердебит. Онун кийин туттабыт дебит. Билген эфири булун улуу хабарды көрөн олор дебит. Онун да Миген бағалысты көрді әбін ақ дейбіт, білден тұрар ағымын, онында бігі білден тұрар, бүкәрін олар медицин үрәхеттері әге ме бара мөті құлаты көт, бүгін кеғе, олар кенілер бәлірі сөптіғы білімденіне оңыраннар, тақ кетіхен бар олар бұтақ болақтыры де, үліне басты күліне кенілер үптіттіры де бігі дәті кет, оны бігі көрі әчілер ғанан, оны текси, болын ұлығын ұлық Ханалар хур кирелер, яхаба үтүе бага ханалар. Оны жеме сөбир көрөчү бүтүп бит тохтен. Ити би өйдөтөс тибете бахлак, колбора мен спутниковый телефон нахпын, кандык номер керем мен сухал кемен үңрекпын сөб деп колбора. 01 баттыбын ду деп. Тетчү бакча. Любой телефонга регенген, колбур МЧС та болун, баарына эгеде болун, служба ЕДДС бар, колбур каны кыры сигнал тийди, ана канына митке өкүмдүк. Бирин реклама бар деп толук кенте салып кеп сиздик. Олох өгөр бири түмүктүр түмөгөр кирди бит, бири бүтөр көрөчү бүк кетти, харып төк эхенен. Алло, дурабаларым. Дураба. Ага, бу республика брастырыгар улаханагарда болгон. Мен манна вопрос так тийдим. 11-12 жылга Нюрбага Дечковская инокен тийген брастырын операциялан бар буда. Ол кине холоха мактап бутун жердек бүтүн баара бутун да билген Ханна бары, он ханна велиз уздары. Он информацияны эгеге биле алып көйген. Сәт, мақтанабыт. Тенекен Тимихалыш бир басты браспыт, травматология өлеге. Рука төлілі әвет әделене, төлілі егдер, шо бат. Сәті жилақты. Мен задания түбәстәні көтер. Көтен барын әме специализированы травматологический әттіп. Әпер әсілінің оңырақ әдді. Бүгін жұрыштарылы әдді
отделение. Сергей Иванович, я адрес так удавать бах, ватсапка бы манник удавать бах, ханалар хурлалар, ну бартан биллиан турат биллиан, береме тибет, ну бартан нахтах пуно, я кимере сиспин тоха путом, он на энкемелюхен тураган, я хаян даганы, хаян ген, кердин аган ген кордехалер, ну бартан беребиттан Сергей Иванович, я хабу манник ордерюган, эти нюгуляга мед браттар надалар додевит. А то потом кордук, бишь-то подталару пока, то им бир вакансии лары, то вакансию пока гух, что потер талару вот, то резюме это хтора хин был да, им бир на будущий день. Брат на то, бьем фельдшер. Бьем фельдшер, да. Брат. А что-то? Что кого хтора? Все. А на туран была дети бигун, кабсетен харды бут тухтен, каннук тюгенге котеллерюйден, антон, каннук тюгенге же кабпеттери. Погода гух была на уксин. И все-таки погода-то тут так под. Кайларга тюн вертолет капет в облах. Ну, в случае дергаби, который как подсох был дади. А ветер плохая видимость была на дахтах им была на который как потом. Олуден би, конечно же, херина не метал рок птахин, тех колларна. А ветер центральный район был это бригада этих птахин. Сирина. То манан хайл бах брикерен ки мин хатанах пак вандаганы бу брастарга награда гот юхерия Канада биги брастар бут герой дар дюнуна бирди бирди эй гутуре устар гуттан дагал бах агар делер кирилер короче вот кутта хардилер то ки хенен истебит ага жангулу хуттан рихатилер оган баран кэнкел бетлер дитлер өсе бир рейтинг бир биттер же бу эйги кламны браскет кими онна төхөл бах мастер-кластерга, бо идентиха мы нужны тиге курстерга, то есть жаллары биеги видит сына бут, олах кут сайдан яр дебит. Би главный брас бут Россия Федерации тулюба туйгуна Сотников Владимир Андреевич, кенек, к сожалению, командировка идер билин, дулин кайен кальбете. Так, икис вопрос? Хайнар юбте? Брастер хайдилар лерди. Биеха брастер хим бир тохтолог ух уйренэхэн баратурар. Ссылая план учебы денег на работу, так вот, беги балы в этих игре. Он был, он тут ссылка не тен, бега травматологический центр ден Агалывата. Он травматологический центр Улялиягаттен уже Балачаки Баранюренне, общероссийская тох была программа по снижению летальности от дорожно-транспортных происшествий день. Только у Олонера Джерактама Пут бегит ох бар травма ларга баратыгар кеме оңрағаты бут. Ол кемені оңруға бу республика дюнен бес травматологических центров ағалдан тұралдар. Колубра бәген қағаласқа, алданға, Нерюнгерейге, Нюрбаға, онны мирне корак. Бу киндер туақа халды бұттарай ден әтер болдаға киндерге көмені чугатағын ден. Қолғырай специализированный көмені баратын туақ бары ройондарға үрдік тағынақ ұзқай специалистері білімден тағарарға ғырақан. Олеген бұ киндері терген қолғырай көмені чугатағын ден. Нәйлен яға. Олеген бұ киндерге білген үрдік үшігей операциялері оңыртылан әрелдер. Үдік тағымға уже операциялары тақсан қолғыра бұл ұлыстарға кеннер зоны ответственностарға бұл сан авиация көтетеме ағаяты дек құхып. Онына бір сан авиацияға қолғыра көмек ұрдық передвижные хирургические отряды ден әтіреттер балылар. Үксігер әме бігеге балыға бұл тақсар. Қолғыра білеген экстренной көмеге бұл сан авиация көтер, онтан экстренно отсроченный ден әме операциялар балылар. Ол ұны бұл беге балығаттан әме Министерство здравоохранениеттен тұспа үпкөрілден тұрар. Қолғыра беге сылға төрдіңтан таққа ВЕС оңыра бұл. Ол бейді ВЕСке күтчауыта үсті-төтті операцияны оңыран келерділер. Оны травматологтар әр болбатақ,
хирургдар көтөрүлөр, сосудистый хирургдар көтөрүлөр, колопроктологдар көтөрүлөр. Эти курдук, колбара берген. Эдин нери курдук бар, эти жаңыл уттан телефонуна рең келерлер кенеп бетим алганын баран. Бу эфирге таксыктарын уттан хүрүл гүлдөр эбит якка ду кайтак ду. Хетту нагыз састах эбега сухал көмөнада ген киндер көрдү хүй курдукту, эти курдукту бу бүгүн эфирниң өтерде хатырлар уну билен турар эхену болгом тагылы кып болу жакка киндер телефондорун беге редакция бу студия бу халлар ыктыра онтон бери бүт аны ол телефонун номерине яка кетти. Эти курдукту хүрдө албах бу ханалар киреллер онна же Максимтан айып кеттер. Халгы бу фельдшер олаттар болаларын бүтүнөн идеялерин өрөктөрүн үрдөтүн яктар эте дуу дебитер бу фельдшер денеме бәрі туспа анал дуу деп. Фельдшерден бәрі ме туспа анал. Бағалақ балақына үрдеттеқін әмеп, біраз кенер. Ататы фельдшерден мүлілі қап. Аха. Атын үлен... Қамнаға ме үші, қоғағына қоқ. Үлен туы қорытын сөбілігіне қолу бұра? Үлі... Үтік көтер бүн ардыра бұн. Онына жонға көмін оңырар бұн, әбілі бұн. Үшіге өтіген оңырар бұн. Антон, твой битек. Антон, юрнех бар блах, конечно, юрнеха. Волостер юрненер брас был бутра. Баллер. Беги пока лидут. Фельдшер мне надо будет. Ага. Сибир, бо, и ты кит бит тохтен. Анестезиолог Эгүлэ атыгар тоо улахан уруллагы ген бу катастрофа медицинатын. Улахан уруллаг хамай албах брас ол бие кайбин анасиологтар. Тоо деде кына хамай ырахан ырахтары анасиологтар үксүн агалдар. Олен бие хеттен арставка бут барата анасиологтар. Үдү категориялаг эбите басқа категориялаг брастар. Сергей Иванович, бир опсенен брастартын айып буттар. Тох сери томуту тухаллары брастар депти. Сери томуту тухар гатта. Бартен эддеттен манны күшкө нек агастык буларынан кебер. Манны күшүгөй болу, манны ордокпунан алта буллы деген этер хамет тут бийон хөбүлөп бит. Отон хакалы эмиятын ти итагаят бит уакка. Хакалы байынанга деп курдугун тугу. Хиггет тоқтан, оны көрен ағыр бұтын. Итағал емір бар. Александр Испанович? Тұн, аңдық жол. Лақан тұқ. Лақа мәні тұғары ұраты тұқ ұқ. Ұрас тұғысты әрі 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 Габин Гургуриш? Нет. Это медный курдук, колбура кихер дэттен бланыра, колбура кихи-кихи барата атына таттар, хас кихиха баратыгар индивидуальный подход надо, олгин колбура барата маннык болу деген кихи хатан эрдеттен колбура гырхака этер табылдыват, олгин эрдеттен барата маннык болу деген кихи хатан бланыр дэкэгэ хох колбура. Онна оннук же колбура гырхактарга бәлерге родынук эрдеттен этен белемнен кулбура эпрессия береметер барыта бийдик барбат барыта бир эминен ырыактара хим бирем тәбәктин бир подходына олин каның бары ырыакка индивидуальный подходына ди өсө бир итини берем травматологтардан эптер бу ырахан быйгамайга гаҗер түгән кетигер бәгыт психологтах болаягы дептер психолог тен аттан ох бу бен психолог аттыгар бару уже анестезиологын эне ка психолог эми коллектив бу фельдшер бирге бараган оттан эме бегат психолог болу бен бегар мынны келген дак болга келгенин ийин психолог атыл келлек кана сеп бири бит түмүктөн эсе кахата же бир бир олора билген эги бегат эги гат нен бегат үлагат нен тоох багахан алары келдек кыт мен багаханам Гаджиман, Джаллах Палу,
Онна барты ситеген дихка барам. Мәслиң бизге. Салгы. Багана ми та главное здоровье. Чугас жүгүн бары здоровый болуна. Так, гөрджима. Салгы. Олох төһөдө яраканы ден бир олох бу темир кама керек болар. Уны эми барастыр түгөрөт би эми кытты гаспып бар. Олох бут керек болгон төһөлөр ийбит. Аха. Тон. Здоровый бул, бараз бу видно. Бет ага яктылна. Жолок бул. Бегатын көрүнү. Уны бараска куттамакка келен. Көддөрөр бикер. Тэ бүгүн биги студия бүтүгар бу болону лугугар таксыбыт быгланга үлелебит барастыр экенне медицина катастрофа медицинатын үлеттер экенин жаттатылар билен турар биги аныгы кеммет геройдара уманнык үлеһи түтүе кеби болар. Улак үһүгөр боларга жолугун көрсө кадер.